Mantai ke kenang bansa Iban rambau dipegai perintah Jipun. Perintah Jipun. Perintah Jipun. Rambai jaku Asia for Asian nya siti ari jaku ti dikena bansa Jipun ngerembaika pengaruh, ngerembaika kuasa diri empu ngagai menua Asia. Laban ba penemu sida iya enti dikalih ngagai jaku Iban, nya mandangka sida iya semina dekaka orang Asia aja ti megai Asia lalu orang Asia mega ti tau bempu Asia. Nya alai, ba taun 1941 ngagai taun 1945, endang nyadi sejarah, nyadika pengingat semua kitai ba Asia tu nyengkaum kitai bansa Iban ba tanah menua Sarawak, Bumi Kenyalang, Pulau Borneo. Nitih ke pansik, kena 16 ribulan 12 taun 1941, sedadu Jipun lalu datai ke menua Miri. Nya alai, Miri meh keterubah iya endur Jipun datai ketegal sida endang napat ke Miri laban ba Miri bisi telaga minyak lalu minyak tu mega dipegunaka sida iya ke tanda kuasa menua Jipun deka bempu minyak ti besai baka ba menua bukai. Kenu ku pansik mega, rumah api di Miri dia mendu keterubah iya bala Jipun nyangkai ke diri empu ngena kapal. Enda nyengkaum sedadu Jipun ke sangkai terjun ngena payung terjun ari bilun sida iya empu. Nitihka padah sejarah ari menua negeri Sarawak, penatai sedadu Jipun tu enda dijangka ngenyampat nya. Laban maya nya menua kitai Sarawak dipegai Charles Vyner Brooke, iya benung ba Australia. Nya alai, kebuah nadai rajah Nya ke ngasuh menua kitai Sarawak nyamai amat diambi perintah Jipun rambau nya. Ketegal perintah menua Sarawak nadai tentu sedadu pengetan menua ti endang diadu endang diadang dikena nekat penatai bala sedadu Jipun. Nitih ke ba pekara sejarah, menua kitai Sarawak rambau tu semina dipegai bala sedadu British. Pia mega, bisi sedadu menua kitai ke begulai enggau Regimen Punjabi. Tang maya nya bala sedadu Jipun ke datai ulih ngalah ulih nangkap bala sedadu British enggau bala sedadu Australia lalu dikurung. Ditangkap sida iya diengkah ba semua kem kurung di selampur menua Sarawak rambau nya. Siti ari kem kurung ke dipadahka ba sejarah iya nya ba Batu Lintang. Dia meh endur sedadu British enggau sedadu Australia enggau mega bala peranak menua Sarawak ti deka ngelaban perintah Jipun rambau nya ditangkap. Kenang kitai panjai agi ba senentang tubuh kitai ke bansa Iban. Ketebal agi kitai bansa Iban endang diau ba menua ulu sungai, jauh ari menua pasar. Nya alai kitai Iban mimit amat ngasaika gaya pemerintah ke dipegai bala Jipun tu suba. Tang, bisi tubuh kitai ke bansa Iban ke semak menua pasar ulih ngasaika cherita pait manis sida iya maya pegai perintah Jipun. Nya alai menyadi, maya pegai rambau Jipun tu dipadahka sida iya kelebih agi ba menua Miri, ba menua Bintulu enggau ba menua Kuching. Sida enda ngasaika pemedis, ngasaika penyuntuk sekumbang ke dipegai perintah Jipun. Enti bumai segi pedis amat lalu ti ngereja pengawa bukai sida mega enda ulih ketegal ke sida nurut lalu mesti nitihka jaku bala sedadu Jipun. Rambau tu mega bala menyadi menua kitai Sarawak endang diperintah ngena kuasa sedadu Jipun. Nama kebuah alai menua kitai maya tu diperintah kuasa sedadu? Ketegal pegawai sivil awam ke endang dedataika ari Jipun sida tu bepangkat nemu merintah menua sida iya udah dibom lebuh ke dalam kapal. Nyadi kenu ku pansik. Kapal ke ngundan bala orang ke pandai merintah tu tadi udah dibom ari bilun terebai bala sedadu Belanda ba tasik China Selatan. Nyengenang ke bansa kitai ba menua Miri rambau tu, mayuh endar kitai ke bansa Iban nemu cherita laban sida iya mega bisi mangkang menua Miri. Lalu maya penyarut tu nyadi, kitai bansa Iban lalu ngelari kediri empu ngagai endur menua ulu. Nya alai enda mayuh penyarut ti nyadi ba kitai bansa Iban enggau sedadu Jipun enti dibanding enggau bansa bukai ke diau ba menua pasar ke rambau nya enda mupuk mindah ngangkat kediri empu. Pengerembai sedadu Jipun ukai semina naka Miri aja tang lalu ngerekai ngerembai ngagai menua Bintulu. Nya alai ba Bintulu, kitai ke bansa Iban mega sempat enggau orang ngerari kediri empu ngulu Sungai Kemena. Lalu ari mega bukit ba Sungai Kemena, kitai bansa Iban bisi nyerita kediri empu tepeda ke bom delabuh kurang ari bilun bansa Jipun maya nya. Kena ke 25 ari bulan 12 taun 1941, kuasa sedadu Jipun enda naka Miri enda naka Bintulu aja. Sida iya datai ke menua Kuching lalu ngebom menua Kuching laban sida nemu menua Kuching meh endur enda ngindu pemerintah menua Sarawak lalu pia mega sida ka nyerangkum ke ba Sabah ba Brunei endur siti aja indu nengeri ke ulih endur merintah iya nya ba Kuching. Diberita ke ba sejarah, bebendar amat sedadu British enggau sedadu Australia ngetan ke menua kitai Sarawak meh nya begempung enggau bansa Dayak, bansa Melayu, bansa China, Orang Ulu enggau bansa-bansa ke bukai ba menua Sarawak ngetan ke menua Kuching ngambi kenda diambi perintah Jipun. Tang, penanggul sigi bisi. Laban kuasa menua Jipun chukup besai, ketambah mega sida iya endang ngena jaku Asia for Asian ti ulih ngerachun bala runding ke bukai ngasuh ngari ke piak Jipun nya ke dipadah ke kitai sida tu endang makai ari belakang. Kena sida iya mandangka kuasa diri empu ke chukup kuat. Kena 27 hari bulan 12 taun 1941, Jipun lalu ngelawa menua Sibu. Sida iya ulih merintah menua Sibu. Lalu dalam cherita kitai ke Iban, laban menua Kapit kena pegai menua Sibu rambau nya, dia da Kapit pen da beberita ke bisi penatai bala Jipun. Nyadi penatai bala Jipun ba Kapit tu bisi ditemu Pengulu Nyanggau laban bala sedadu Jipun ngaga sarang lalu lubang nya ditepuk lalu dibunuh bala Pengulu Nyanggau begulai enggau Gerinang Lang. Pia mega Tun Jugah maya nya empai bepangkat Tun empai merintah menua iya mega bisi ati deka nyaup orang ngelaban sedadu Jipun nyentuk ke Jugah endang beambis ati deka begulai enggau perintah British maya nya deka nyerang bala sedadu Jipun. Nitihka cherita mega menyadi, mayuh sedadu Jipun dibunuh kitai ke bansa Dayak Iban. Tang maya nya, kitai bansa Dayak Iban enda mandangka diri, enda madahka diri sapa ti munuh laban kitai agi takutka perintah Jipun laban chara sedadu Jipun tu merintah endang enda beiban, endang enda bemensia ke orang enti sida iya ngukum tauka sida iya ringat. Nya alai dipadah ke maya nya maya perintah Jipun kitai Dayak enggau bansa ke bukai ba menua Sarawak mayuh amat ditangkap lalu diukum enggau macham-macham chara ngirup ai sabun, ngirup ai gas, makai tai diri empu enggau dipumpung pala. Sepengelama empat taun lebih, menua kitai Sarawak dipegai perintah sedadu Jipun dia da Raja Charles Vyner Brooke nganjung bala sedadu Australia ngambi ke mantu kitai ba menua Sarawak tu meh nya ngelaban sedadu Jipun. Nya alai, penatai sedadu ari Australia ke disebut Z-Force sida iya endang ba operasi semut. deka disebut aku nangkan ke tusun siti tu. Nya alai anang enda ninga operasi ke digaga bala sedadu Australia ba Operasi Semut ngelaban sedadu Jipun.